Dan, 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 dan. Wah. Hello guys, jotonon lang sugo an YouTube channel khaklay no jotono kaham tang mai nei nei angka tabok mai musong tongo tam sok nai phunogara nei to o jagawa a pias te mo sorok ke kisa alu bori ri katabo hungke o bono sukang fry khaine ang tini chicken chongna nayo ke norok nai tang di an video no pa sak tabok ke ang alu no sukang fry khaigara na alu fry khaiman pora tarpore mosla rok ri naita Yango hingke ane chicken ready ingjak mane sui aku jotono paijak ta tabuk sudu renani simi baki oro hingke tabuk mosor kha tei tamsing kamu abo haching rekha mane haching paste khaise rekha tei mosor kha obono mosla riya ko iko mosla bo ready ingjak tabuk hingke mosla ro akoro ruwi jotono chicken rok rubai ang narono funok mande tam ni kan ya kabang maya ban bagui ban bagni funok man liya hingke tabuk prahai no motom mani marang to khasana mo song mani song to no hingke song bai kaisa kaini chai nei no tabuk hingke butiro ya ko hingke ba tabuk khola bai khabono tabuk hingke ang bazar thamani tam tam to bukha hingke omo hingke pias ni bokong pias bokong hingke bajak laisa khe belai thogo naro to thokja comment khai sanan ta pokti tei pias to bukha kisa kotor kotor tei hingke bim to bukha hingke yango donia rok tongo tei alu rok tongo tei mosor rok bo tongo hingke ane mui muna mon ke kisa khlok nagira nata nai different tha songjak mane buti bi kisa kabang khar khado tamni ke buti chana ne bagai amone bagai se buti kisa kabang khar songte tei bahai motom phaite belai ki khakti monogui tongkha ang norok buda khakti monogui tongkha ani chicken no nogui kisa buti kabang ma buti chan ne bagai ser mani bus khada hingke norok saranda muchung kisa comment khai sari tabuk hingke dania rnai oro jagao ang kisa norok khewan su tongna buti belai kabang mang khna nei mo buti ठीक न फ्रान्नाय माने हाय बना बुti chana bagui bo odek narak naita abone bagui se ang haike songo hingke tini kisa unique ki chai nai naita naidi chicken rok bo montai ingbai kha tabuk kisa chai nai grana bahai engkha tabuk chai nai grana kisa Narok ba ang ke chai nai di dai tam nai ang buti chana nai buti bunarang do buti nai di tawang ke mamuro akurok songbai rest khai tong purung ke Thaichwk kisa sagan ahinai Takwlai Thaichwk do obo chinyang ni hai amo hingke ke angyang go family je Thaichwk samani joton kotor tei omtei kotor ni kumun chauta hingke kotor ni thogi ase hingke omo hingke kachak chikon chinyang hai par sem flavor bo chinyang hai no kisa motom hingke abro chai nagra norok boda Takwlai ni ang ha ke Thaichwk sakha kisa comment khai sanani ta pokdi hingke ang tabu ranai do norok nai tongdi bahai bisingo ani omo naidi do chakuro omo dania sido dania ramani ang kisa sujakliya dania ramani te bhai ka haikino hingke tabu rai nengna nor bisingo bahai nok nai naidi do naidi bus kormo color thoge thok tongka haida o Thaichwk belai kothok pra amhai ang yango phaimani ang waisa pan amhai rok asuk flavor kaham ma chaya ko to mane amo hingki kisa kokhoi ginang chinyang ni haita
o je agi rok chamani hingke mane kokhoi koroi jotono kotoi aboni bagui asuk thokjagya ang kisa kokhoi bo nang hai diba hingke chinyang ni hai omo hingke pura kokhoi ganang hingke ang tabuk chalarana Thaichwk pura flavor hingke chinyang ni asike thokabo कितना मस्त है रे बेले कोठा माने Hingke Thaichwk rok bo thoka chakha nungkha hingke kinini video omsuk jora no ongsunai je horo nainai video rok ani good night jotono no ang bo hor no video thaigo